Ku parlamento ta un organisashon pa legalisá korupshon di gobièrnu. Parlamento di pais Aruba a bira e wash machine di gobièrnu, kaminda ku e tur e paña sushi di gobièrnu ta bini, nan ta lab'é, strik'é i dobl'é duna gobièrnu pa gobièrnu mustra bunita. Ta lamentabel pa mira un bes mas, despues ku nos a pasa riba un lei di fase, un lei di loonsubsidie, kompletamente kontra di lei, ku parlamento a haña nan forsá, den kaso di Raiz, a haña forsá pa kooperá ku partido MEP pa esakinan. Nos mester konstatá ku awe un bia mas ta bai trata un lei kaminda ku a duna donashon kontra di lei i awe parlamento, no solamente e dos di semper parlament di Raiz, sino awe hasta un minister di Raiz mester bin defendé e mal maneho di gobièrnu di MEP. E ta tristu pa mira ku awe e partido ku a bisa "nos no ta nan" ta resultá ku nos ta nan, pasobra nos ta hasi nan trabou sushi. Pakiko ta importante pa pueblo realisá kiko ta pasando den parlamento aki? Pasobra ku aki rato gobièrnu ta bini un bes mas pa hinka man den bo sako. Ta tin un tempu gobièrnu tabata hasié di un forma subtil, pero awor aki nan ta yega serka bo i bisa bo: "Tende, habri kartera, hinka man bai ku tur loke resta." Pakiko? Pasobra ku gobièrnu ta preparando leinan pa bati pueblo ku mas medida. Un di e leinan ku ta den tapara den momento aki ta e lei pa bai kobra belasting riba tips. Bo imaginá bo ku un grupo grandi di pais akinan ku tin un salario ku no ta yega pa kubri nan gastunan, danki na e hecho ku nan ta haña nan tips, nan por survive, i awe partido MEP ta kontemplando pa nan bai den bo sako, anto loke ku bo a duna un servisio ku bo a risibí pasobra ku e hende a enkantá e servisio ku bo a duna, ku partido Evelyn Wever Croes ta bisa bo: "Tende, ami ku no a traha pa e plaka ei, mi no a duna e servisio ei, pero tòg mi ke pa bo duna un parti di dje. Pakiko? Pasobra mi tin ku sigui Giorgio. Pakiko? Pasobra mi tin ku parti regalo." Sierto, loke ta pasando awe den parlamento, partido MEP ta bai legalisá algu ku awor hasi dor di Xiomara Ruiz Maduro den pasado, kaminda ku nan a duna regalo na un institushon i abo tin ku bai pag'é for di bo tips. Abo tin ku bai paga mas BBO pa paga pa e regalonan ku Xiomara parti. Bo ta puntra bo mes kon por ta posibel ku un parlamento ta simplemente guli i manda abou? Pasobra un parlamento no ta bisa gobièrnu: "Tende, bo sa, basi algu ku ta kontra lei." Well, ora ku bai fix e kos di bo mes, bai bo bisa kompania ei: "Tende, bo sa, m'a duna un plaka ku ta kontra lei, duna mi plaka bèk, pasobra ku parlamento no ta bai di akuerdo ku loke mi ta hasiendo awor." I por ta den futuro lo bo por pidi parlamento permiso vooraf, mira si bo por yuda e kompania aki òf institushon aki ku algu, pasobra e institushon riba su mes ta hasi un bon trabou.